Anŭn ñu. Pô dŏ pơmĭn ñu lăng, ñu lăng lĕ. Tơdah lĕ cộng sản ñu rút quân ti Tây Nguyên lĕ. Ling khăn Liên Hợp Quốc mĕt ih, ih hmâo quân đội, ih hmâo chính phủ. Anŭn ñu pia lĕ, ti anai kơ anŭn lĕ, ƀă pông ñu đôč, lĕ ƀă ñu đôč. Yơh, ayŏng adơi Jrai lĕ, mơ̆ hmâo lĕ, si ngă, si ngă, anŭn sang lĕ, sĭt. Ih ƀuh yơh, ñu blŭ mơ̆ hmâo lĕ ñu. Lĕ arăng ƀuh yơh, lĕ mơ̆ng anai, lĕ ling khăn, lĕ pô yơh, anŭn ñu lĕ. Ƀă hơ̆k tơl ta lĕ, ñu ngă, phung drơi jing ka čoi lăng. Ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng lĕ drơi blŭ, ih kâo mơ̆ng lĕ drơi ngă sĭt, drơi ngă sĭt, drơi ai ñu laĭ ñu anai. Brơi pơpŭ kơ ană Đêga čư̆ čang jing pô lăn ƀuh yơh. Lĕ yơh, lĕ kơ yơh drơi lăm ană ñu anai ñu čang sŏk tơm anai. Ñu čang dŏng čang tâo ñu biă. Ñu čang điện cho thế giới biết ană tâo yơh. Yuan anai. Các trang mạng xã hội đĭ jih tơm anai dŏ tui anai. Mơ̆ hmâo hlơi thâo ƀơ̆ng, hlơi thâo lăng, ƀu jih tơm. Ñu mlŏ Đêga lĕ ƀuh yơh. Sĭt anŭn anai drơi srăng lĕ, drơi srăng hmâo. Sĭt drơi srăng hmâo, drơi kâo, drơi kơ, drơi lač, drơi lač, drơi ia tŭ mă. Snăn drơi srăng hmâo tŭ ai lač kơ ñu. Ngă hăng ai, ngă ai. Pŭ kơ drơi jing mơnuih pô lăn. Hrơi anai dŏ ai lač kơ ñu, lač kơ ñu, pô lač kơ ñu, ngày 15 tháng 6. Ƀuh yơh. Ngày 15 tháng 11, pô lač kơ ñu. Tal dua lĕ anai, ƀuh yơh. Lač nao, lač nao, lač nao, lač nao, pă miêng, miêng, lač, pă miêng, ƀuh yơh. Lĕ, ƀuh yơh. Lĕ, không jih lĕ. Ƀu mă pô không mă jih lĕ. Ƀuh yơh, ƀuh yơh, arăng srăng, snăn lĕ anŭn. Ƀiădah kru mơ̆ djŏ ôh, ih khăng lač, sĕ kâo lač. Ƀu lĕ, kru mă, sĕ si dŏ lĕ hlâo, si kâo pia. Yơh, dŏ kơ arăng đôč či kơ. Drơi kru lĕ, jing drơi mơnuih Việt Nam, công dân Việt Nam, drơi lač lĕ, Kur ƀing djai drơi. Ih ƀuh yơh, Kur čang, Kur mă lăn drơi. Ti hră mơi, ih mơsĕ mơi, si kâo blŭ, ih ƀuh yơh. Ti hră lăn ih, Hun Sen mă, si thâo blŭ, ti hră krư̆, Hun Sen krư̆, si thâo blŭ. Anŭn gơ̆ dŏ lĕ ih jing yơh. Ih mơ̆ jŏng lĕ tah ană quốc tế, ih ƀuh yơh. Jing dŏ djŏ, ƀuh ôh, jing dŏ djŏ ih lăn. Ih kơ ih mơ̆ răm răm ană ih ƀuh mơ̆ gơ̆ mơ̆ gơ̆ djŏ. Anŭn ih kru, ih kru. Gơ̆ ih mơ̆n mă, ih pia ƀu. Mơ̆ hmâo tơlơi, anŭn snăn. Anai mơ̆ hmâo tơlơi dih. Nao jih jang. Ih Đêga rơkơi, lu khă kơ lu, lu khă kơ lu. Sĕ hma. Hma phĕt ih Đêga lĕ. Lu wăng, rơ̆ng phĕt lu wăng. Nao, nao jăp jing kơ lĕ mơ̆. Lĕ, pô anai nao lĕ anai, pô anai lĕ lui ta, anai lĕ nao, anai lĕ lui ñu jŏk, anai lĕ nao. Djŏ anai, djŏ anai, djŏ adih, djŏ Việt Minh kăp tlao, Việt Minh. Việt Minh lŏ huĭ, ih kơ kâo, mă Sơn, mă Jun anai. Ƀing ih ñu. Arăng Việt Nam ih ñu mơ̆. Arăng Việt Nam ih ñu mơ̆. Drơi lĕ, ih čang anai mă kâo, ih sơti, kâo sơti. Lah. Arăng ta kơ drơi tơpă, drơi răng, drơi nao, drơi dŏ, tăm nao, ôh, nao hiu mă, yŏng drơi Mi lah, Việt Nam. Arăng kăp lĕ mă, ih kâo răng, ai lah wa. Hui, hui, arăng lač kâo. Lĕ mă, ih kâo. Snăn lah. Kơ drơi anai lŏ huĭ. Guah, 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 kơ anai. Snăn. Arăng lăng ta arăng huĭ kơ drơi anai, arăng pap kơ ta, ta ƀu thâo huĭ ta, ta dih. Nao yơh. Arăng huĭ, arăng huĭ kơ djai, ƀu djai, ƀu djai, ƀu djai. Djai lŏ. Ôkê, bơni ih lu. Yua anŭn, ta kiăng ruă ruai anai dơ̆ng. Tui hăng ană ƀôn sang ta, ñu tơ čang hmang tui kâo ƀuh ayŏng adơi ta ră anai ih hăng kâo lu ayŏng adơi ta lĕ. Hă anai ñu iâu tòa án tối cao Liên Hợp Quốc, hă anai lĕ ñu iâu ƀing tơpul mă bruă ñu lăng ƀing pơhiăp hă ƀôdah ñu lăng ană ƀôn sang bruă đĭ čar anai ƀă ñu. Ih ta lơi brơi kơ kâo anai, ta lơi anai hơdră ană ƀôn sang ta. Kâo ka thâo săng wa ñu čang thâo mĭn kơ mơ̆ tơlơi anai. Ôkê. Anŭn yơh ană ƀôn ƀing tòa án tối cao Liên Hiệp Quốc anai, ñu tơ mă bruă hă anai lĕ ñu mă bruă ñu hmư̆ hiăp hă, ñu mă tui thông tin hă, ƀôdah ñu phat kơđi kiăng tơ ană plơi pla anŭn kiăng. Ră anai. Snăn tơdah hă anai lač kơ Liên Hiệp Quốc, ñu dê, ñu pia, ñu hmâo căn cứ, Yuan lač, nói có sách mách có chứng, sa gah kơ anŭn ñu lač. Tơdah ih lač ñu ƀu gơi sĭt lač anai, ñu ƀu thâo, ñu ƀu thâo krăp yơh. Yơh, yơh. Đã đầy đủ bằng chứng, tơdah ih lač, ñu ngă čang klei đaŏ. Tim anai, tim mơ̆ng, lĕ pôlis. Tim mơ̆ng ngă čang. Là sẽ xin đuổi đã. Kŭn bằng video ih dŏ. Ôi, yơh, tăng ih dŏ, ôi, lĕ, ôi, lĕ, ôi, lĕ. Kâo gơ, kâo gơ hĭ lĕ tăm brơi lĕ. Kâo ƀuh hă anai gah, dih dơ̆ng gah Nguyễn Văn Thắng đang kâo ƀuh dơ̆ng. Công lý, kâo brơi lĕ, kâo brơi, kâo brơi, kâo brơi, kâo brơi lĕ. Kâo brơi lĕ. Đang lĕ kâo ƀuh lĕ. Lĕ kơ brơi kơ ih anŭn, kâo tăng lĕ mơ̆n, đa hlâo kâo mơ̆n, đa jing lĕ, kâo lŏ, anŭn hĭ jai nao, hĭ nao, ƀu blŭ, jing lĕ, jing. Snăn, jing dua ƀôn ƀăng, ƀôn ƀăng sa anŭn lĕ, anŭn ƀăng đŭng. Lĕ ƀôn ƀăng đŭng anŭn lĕ, anŭn ñu mă, ñu brơi. Snăn jing bằng chứng cơ sở pháp lý anŭn ñu. Viết báo cáo, ñu cho đặc phái Liên Hợp Quốc, ñu mă anŭn anŭn ñu kra. Ƀiă drơi blŭ jing čang mŭt sat, mŭt sat. Yơh lah. Mŭt sat, mŭt, ñu čang, drơi rŏng lăn mŭt, anŭn mŭt sat mơ̆n. Ƀiă dah, ñu mă, ñu sat, ñu sat. Đa sat, 21 năm lah. Kơ anai ñu pơrăng, kơ anai klei blŭ, klei blŭ, anŭn sat klei anai. Nah, sĭt lĕ ñu tê, mâo tê lĕ, ñu ƀuh lĕ ñu. Sĕ ră sĕ ră sĕ ră sĕ. Anŭn yơh. Dơ̆ng mơ̆ng klei Jrai nao klei Mi. Snăn mơ̆ gơ̆, jih jang klei anŭn gơ̆, drơi hŏng gơ̆ sĕ, ƀiă dah ñu tê, ñu hĭn, ñu pia mâo wang, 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 yơh. Snăn jih klei anŭn. Hŏng klei hă, Liên Hợp Quốc ñu hă. Ih lăng mâo ñu wang, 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 wang. Tông ñu ăn đi. Kơ klei ñu lăng đi, kơ klei ñu mă lăng đi, kơ klei ñu tăm khă lăng đi, yơh. Sĕ snăn. Snăn lah. Ok. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ abih bang arăng tơ mă bruă hơnai yua hơget lĕ arăng kiăng tự do thông tin mơ̆ng báo chí anai yơh quan trọng nhất ĕh. Ƀơi lŏn ala thế giới arăng yua mơ̆ng thông tin mă anai arăng mă tơ mă bruă. Ƀu djơ̆ arăng yua ƀing tơ klŏm ban ôh arăng mă bruă anai. Yua anŭn sa tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang ta ră anai nao hmâo pơdah đĭ, lĕ hmâo nao ur krao, lĕ hmâo đung đĭ asăp tui dŏ ayŏng adơi ta anai, pă čô ayŏng adơi ta anai, tơlơi ră ruai đĭ anŭn jing arăng dŏ kơsem hmư̆ ră anai. Yua anŭn arăng kơsem hmư̆ arăng kiăng phat kơđi, ta anai lĕ jing mơnuih mă bruă Yuan yâo bằng chứng sống anai. Tui Yuan lĕ ñu mă bruă tui ñu pơdơ̆ng djơ̆ ta ñik kơ ñu ôh, Yuan lĕ ñu mă bruă ta ñu, ñu nhờ kơ đảng kơ ñu. Nhờ Hồ Chí Minh ñu. Samơ̆ Hồ Chí Minh ñu djai lĕ ñu dih. Ta hmâo, ta mơ̆ kang ta ur, ta ur ƀing dŏ hơdip, ƀu djơ̆ ta ur Hồ Chí Minh ôh. Đảng ñu ta ƀu thâo đảng ñu ta ur ƀơi ƀing Yuan tơ Nguyễn Đức, tơ Nguyễn Phú Trọng anai, ông Tô Lâm anai, Phạm Minh Chính anai. Tơm dŏ mơ̆ng bruă kơnuk kơna ƀơ̆ng lŏn ƀôn sang ta lĕ anăn ta ñu ih ta. Ta ƀu thâo anăn Hồ Chí Minh, Hồ Chí Minh hmâo lĕ ƀơ̆ng lŏn ta ôh ñu. Chính ƀing ñu anai yơh, ƀơ̆ng lŏn ta ƀing ñu dŏ hơdip lĕ. Yua kơ ƀuh tơ anŭn ană ƀôn sang ta sa tơlơi yôm yơh kơ tơlơi čang rơmang hăng tơlơi hơ̆k mơak. Pơ ta ƀing mơnuih ƀu thâo čang rơmang ôh, ƀu hmâo hơ̆k mơak ñu rŭng ai yơh ră anai. Ñu rŭng laih hma ñu abih anai. Ñu rŭng ñu djai tơhmâo lŏn dơr anai. Ñu rŭng ană ƀiă ñu ngă hlŭn arăng anai, ñu rŭng ană čô ñu dŏ, dŏ čar adih, dŏ čar anai, lu lin yơh. Yua kơ ƀuh anŭn riêng kơ hmư̆ hơnai anŭn kring Dak Lak kơ ƀuh tơlơi rơngot biă mă yơh. Yua kơ tơlơi kring Dak Lak, arăng tấn công kring Dak Lak lĕ lŏn ñu yua đất Ba Yan. Tơlơi lŏn ala anŭn yôm kơphê đĭ mơ̆n, pla mơnơ̆ng mơnuă yôm mơ̆n. Kah Phú Bổn Čreo anŭn, Yuan yua Phú Bổn, kah mơi lĕ Čreo Yuan yua Phú Bổn anŭn. Ñu plai ƀu mơ̆n lŏn ala, arăng ƀu blơi đôč. Ñit arăng tấn công Dak Lak mơ̆ng Trung Quốc anai. Ñu blơi lŏn Dak Lak mơ̆n mă. Yua anŭn hơnai mơnuih Dak Lak hơnai lu đuaĭ tar ƀar anih anŭn yơh anai. Ta dŏ pơ čư̆ ƀu khĭn dŏ păt klĕ pơ hma tah, nơ̆ng ngă sang pơ čư̆ dih ră anai tah. Ƀôn Sai Čơdăng anŭn. Gah ƀôn Arao anai, gah ƀôn Tri, ƀôn Kring dih anŭn. Nơ̆ng dŏ hlâo pơ hma khĭn klĕ pơ sang, klĕ pơ sang ƀu hmâo anai. Sa tơ̆ng đom hnơ̆ng arăng 2 tỷ, 3 tỷ lah. Mă prăk kơ 5 triệu, 6 triệu đôč, samơ̆ lui 2 thŭn, 3 thŭn ƀăng tỷ yơh. Tih khĭn klĕ tơ̆ng, lŏn ala dŏ tơhmâo, anŭn tơhmâo. Anŭn lĕ ƀu kơ ƀu ƀlĕ hiăp ta ƀing ñu hia, ih iâu ră kơ, iâu ră hơnai hiăp lah, yua ƀing kăp juăt mơ̆n anŭn. Kơ ƀôn Phao tơ mơ̆ iâu ră hơnai, ih thâo kơ ƀôn Phao. Ƀôn Phao anŭn hlâo dih ñu rĕp anai anŭn mơ̆ ñu đuaĭ klĕ anŭn. Anai lĕ tơña ruă ruê anŭn, ƀơi hiư̆m mơi ngă anai kiăng tlaih anai, kâo lĕ ƀu thâo tah. Tlaih tơ̆ng dih, ih tlaih lĕ anai kiăng tlaih mơ̆ ƀu thâo dơ̆ng tah, ih pơmĭn bưp bĕ. Tơña rĕ kơ ta anŭn lah, kâo lĕ kâo ƀu thâo, ih tơña hlơi, ih thâo anŭn mơ̆ thâo, mơi ƀu thâo, mơi kơnơ̆ng groh anai yơh mơi. Tlaih tlaih mơ̆ ƀu thâo tah mơi lĕ ih. Ih ĕp bĕ anŭn mơ̆ dleh mơ̆n, ih pơmĭn ih pô yơh, pơpă ih, ih tơki công an thâo biă ih kâo lĕ kơ ñu. Ih čang lŏ rai, ih iâu lĕ anŭn lĕ an ninh huyện mơ̆n anŭn. Ñu tăt ih, ñu ba ih yơh. Lĕ ñu anŭn. Kơ anŭn lĕ an ninh huyện anŭn, kơ anŭn tăt lĕ ih pơmĭn ƀao. Rai ih iâu kơ an ninh huyện anŭn tăt lĕ. Mơi mơi lăng mơi lăng. Kâo lĕ mơi ƀu thâo bruă hơget lĕ mơi sa groh anai mơi dih dŏ hiăp anai ñik cộng sản anai ih lĕ mơi kiăng mơi tơk djru pơ ih mơi thâo ta, tăm dih mơi ƀuh ih pơ anai lĕ. Pơ anai ih klĕ dơ̆ng tơ̆ anai mơi dơ̆ng hiư̆m mơi thâo ngă. Ih yơh, ñu lĕ djai yơh mơi ană mơ̆n ñu lĕ djai yơh. Ih kơ ih. Ih kơ, ih kơ an ninh huyện. Ih yơh. Hlâo anai pô anai krư̆ hăng kâo mơ̆n lah. Hlâo anai pô anai krư̆ hăng kâo mơ̆n, krư̆ pơ năm ha dih. Lah, yơh, kâo mơ̆n. Anai tơña rai ƀu dưi ta lĕ anŭn. Hơnai đom hnơ̆ng arăng truh tơlơi 80 triệu leh. 80 triệu, ƀu truh 1 tỷ leh lah. Ñu kơ lĕ mơ̆ng Thái anai, ñu lĕ ruă ruih anai, arăng brơi rai kơ tơlơi brơi ñu pui ƀơ̆ng, tạo công ăn việc làm. Tạo công ăn việc làm ấy, ƀu djơ̆ mă prăk kơnuk kơna, mă prăk ñu iâu anŭn tín dụng đen. Tín dụng đen ñu mă lĕ 80, tơ 180. Truh anai ƀiă truh tơlơi tŭm leh. Đom nưng anai. Sang tŭ tơmô dơ̆ng tah lŏn hma abih, lŏn sang abih. Nơ̆ng tla lai đôč gŏk ka abih anai. Anŭn ƀu dưi hơdip tah ñu lĕ. Arăng mơi ñu hơnai tăm arăng ƀu hmâo mơi hră tah anai, arăng iâu mơi ƀơ̆ng miêng đôč yơh nao mơ̆n. Ôi, djai pơtă kâo thâo pơjing ôh, kâo lĕ, ih tui ĕp mơ̆ bĕ kâo lĕ. Pô lĕ ih thâo ĕp bĕ, kâo ƀu thâo tah kâo lĕ. Brơi ñu mơ̆ kâo, arăng čar ñu mơ̆ kâo, an ninh huyện. Djai yơh. Ih tui lĕ, ñu mơ̆ kâo, mơ̆ kâo, ih sơnă lĕ. Ok, tơ anŭn bơni ih wa ñu kơ tơlơi tơ ayŏng adơi kơ anai ta wơ̆t tă ană ƀôn sang ta ñu ƀuh leh. Tlaih leh păt klĕ. Lĕ ƀing păt klĕ leh anŭn kiăng pơmĭn dơ̆ng anŭn tleh yơh. Hiam biă anŭn lĕ bĕ. Hă, djai hăng hơdip hăng Yuan yơh mơak biă tŏ. Anŭn lĕ, anŭn lĕ ñu tŏ hăng Yuan lĕ. Ok. Ok, bơni lu wa ñu hŏ. Lač čăk lu.